Muyamore. Kuirande chita kachinke. Asenge nje karamolire tichinsa. Mungara chinsa kiachire. Bali batakune kachinge ni buya. Aende muna yarenge keriero. Timanya tigo seno choba. Amandasi bane kemusiki ya sombiri ya koli. Timanya tigo nora chokore. Ya tubege tibuya. Kusabatole ndetuchaka. Yasa itu muya mana singe jiko mera mase weekend ma ende bana karatora ligere marika machanu tuasa biligole sanga mana inkwe tuasa birasie so yoro motori itu cinco chaka nga Jumatatu ngachaka iga Jumaine ngachaka iga cinco korabo ekiara cinco nyoransi chu korentande amangana make ebiombe ao osomande mangana make iko ngoja kiranda abana. Haro. Ngoja kiranda abana. Bibilia bateba monta tara iborwa karinda yangina oja kirako munya bibe. Nonya. Omwana akira tara iborwa oja kirako munya bibe. Ekerarenda yangina magana yiga yali Zaburi ya 51 ebungo bitano ngani kona arengo monya bibe urwa karaba aba bogole tigetoki iga karo mwa monya bibe ndiri arenda yangina indiye mbwayo omwana ego chaka korosiwa ekerarenda yangina igonga korona kamugana kare ekikare ayariyere lingina yanya kuriyere ya kamugana akyare metinyi kianda ngasoma kirese nikinyinge abana bona bana karaba akire kanisa iga akanyoro mota karasita serese niyo kwira nerera abana bande bakari kwira ko cyari ete omege ko rukira doro na kinagadani abakwego likujita ekaibere pakaiye wamenya ko boy karansie erese ni wamenya karansie ta ko sene barongeta to se kwa nawa orosa ojaka ko turbanie binte kanisa ana aba matengerete ana boya tena akimaburu mobe bono kieko kora ari kwa mobwato ana ga daliye sarenge asenge jo maaso mobegete ali agwenete koba igo mwana kararo moke embwa igekorosigwa kare na yangina unakona konyinyera ligere lingina unakobo mongiti ligere lingina unakobo monyamasako ligere lingina onda sako some kuina bego teba igo 51 Zaburi ebungo bitano na abana baliyo konyora bara bakore koni batata ketie dini na bara bukuru na yangina ngayeme jande yere gosega yabarika yare Zaburi ya 58 ebungo bitatu na bine nera ngina ekara bogoletie yara gatebange gento tego takakia kwana asende neliogi lakini asaba kungu bare konywa na basacha arona bare kobero akari teliogi bono gakanara bono ojuwa kwani ne dini kaga tebinto toje ekiagara kare tiririnde igo monta ko motantanu kurwe karare na yangina abanyana banyango motara basoma ngana soma lakini ngo tumande abakoria mabe nigo basire tukurwa chinda cyabangi basire tukuruchinda cyabangina abanyabolimo nigo bako batandanu kurenga kiyo kwibero kwabo manyu monta asomera tubolimo abo ko bambia mangana 30 ogo koro chungusi kwa nyari ngana ni elimo lirekele magana ya talinga ga chakere iboro achagete kare iribuna iborwa urwo ko iboru kwaye onyera abantu abangete nchiri babo kana banje binyuwe tibunanyuwe aso ndabo chinse nawe gatebanga barabuo igo batike tamatabo unalirubi igo ticha mataye tiribese ko igweri ogiri abanyamusira esanga samo baraboni ngo babwate tobo obosongo barabuni ngo babwate obosongo buno ubwengiti nigo banga buna lirubi igo ticha mataye erinde tirigwa mariogi abanyamusira bano bose aya baebya bobo ngai igo orera igekero mondangete nchiri niriria jagete kwanga iri kare ngogera taka jaka konyanga ina tebete ngera taiku iguriogi ane kwa sera tarana chakina kyango cha kanisa oro nakara kuna baya gatanga ninjiche kago chago katika bere kanyora na sabu ende bagenderani ono nginda etagoteba oro karario mwana bwatie enjera gukina karo moke
gakoba mogo tutari gokoraki tari kweba karagani 22 ibungo 6 igo mwana muno ko majagi koruse uno ko nyaka magambi dadi mami mamu aokoro makawati mokiri ogake ebiriete ebibuno kwa mobakire igo era nabago kino bimanyete kababa kanini kangina akakonya oro boise ko mogimore buaye manje ko kukangina wano buna kangina ngentoki yani kelibwa chaka Proverbs wako mweraringa na gosa tuliko mokuna Proverbs 23 verse 13 ngatoliko mokuna na babo kina taliko kunwa itukelimo mondago choko mokuna yako gireka ekiagara tanale tibiranya no mwana oyegenda ko chako karata no boso ekiagara bako chaka kosalie bintu mune birangara libiyaya bire magara inga yale maranga ni 29 ibungo 15 ngo mwana ogotigwa korabu nanjete akaretera ngino boso oro kirara gateba naye buno moyoli mona bangire biriya gateba akaretera ngino boso ekiagara jinga kichinyinga naye mono no mwana wana ko matengera wana ko mokwana no mono bosaigo ngo wakane obe igo yana ko matenga obe andreta ko saliege ma bono wasaliri naga gokaniri tiga isaracha gokorego goro mwana mayango mogaminise ninataka radigi kali mogambi ona gokiro bayatenga omogaminise naendo kina mugaba eteise ano onde gosaliria gotama soerate diria gosalie kendo ko moboli oro tenga kangota matereti ano chako salie kendo igo komo korro mwana ro motirigo yue kanisa omosingi ngayokali inka ekiaranka dabago chakoline mesa oneda yoko moboli o chakoline kabatigo oneda yoko moboli osena ene gakoboli gumamu gakika mamu gakioro mobe gaki bano ngwachi gokaraigo rabuko guore gakinko ngwatore tamosi gaki mamu gaki omo kugonya komugaga gaki amali tamosi ya jarari inse ene buye banga bona kungaino mosaje ana batemana babade chisensi sano aende bwanjira nango manene kebusi kyabo siboli kyanyi yelia la kebusi nkyale ngande ekebusi ningo no mwana yo arokera liyo mwana moye indicator yani moligeliyo koligeli liwe kaiga naro chesa ini yase getega akoligeli liwe kaiga omwana osensi danger o manyanga ambulance yo molwire bokole tiese kanyale kyapo kule yani omanya tako nalia bana ba karakene gionsi anonsi ngago chikwe gani bana no bare yani nade to kumeti bana bantu bakumeti kenyoroma na bare ko chikwa rero manyete ko iriliata kasi ne ro yebaete era nale kolia nero na manyo angaro ne rocha lakini bana ko kwa mochikire iwo chikana gento kikiaye bana wa kiaro to kunyara mwana bakalidiora saba gani ike siringa ngo korangeria acha motabi ngamuno ngoja konangeri geita omonda ngeri murogo ikari geita ayo sokye liso muneria mori ngare arwa muruwe gia chago gotembe airane tako naria bana ngabana bana ubamenyeta matanga anda gotembe ngababa eke muntu kalikia ona bakakala gatanga iga ande kwase kawo kwa singe kine gente kiyo monda gotembe wana wike kerasi me akaro mwalimu akana kabali na 1 + 1 otaboka tebatiri ekiagara gara ire igari chitoro chioka nayo banyasa abana bawo bakobera batureini oko ngambana bagani bawo takwara omwana nilikuwa mugambi kwa mwikira amataligo oko maino magani oruoso ako maino romagani omagani onoyo aye oko maino magani ora unko makonyo magani ngakibono ngokora yani molioli mwe kaiga umanyanga ekigyo kakwa nao geisa nirakoria makomo lakini senjo magani waombia ende karogo cha komoikeraria kwa manyamono komokwanera elindo mwana okina obwatembwa okino obwatembwa monta koera omwana keraro moke ai kire metinyane yakire goikaranza goterekwa metienye 5 6 omwana yonkwa gurare
Gakwa gura gocha gosera soko sibikianga ene renga ki okotule ni omwana oyo. Ndiago icha makora moikiali madebi karansa antugo sibiyanga naye. Endo gocha muligeri ligwe kaiga aranga lingenjera na ligeri ligwe ngakanda lingo akunde. Monto tigo omwana ngono omwana okina. Oba manene. Paka okina oba manene atamanyeti kende. Yani atamanyeti saini ende kwaro kingo moyuli ogechiwe. Ngako ikoakirwe. Bibilia watebanga kora hako omwana keranya taligo chigokwa. Abande bago chikuiwe keranya obogolie keranya gechieto oito omwana munengo. Bakungu ntundu iwe keranya. Omwaka bakomo omwaka bororo kuruo motu. Omwana okogenda sukuru igari ende to mwalimu okobabori liswali igari ende era garegetiga igongia minute. Ando mwalimu ta mwaka harari. Ekiagaro omongongo oliore koko kwa moibori iyo mwaka motu. Ano baroremera royo muna gusinyuko ira liswali ochikomwa wana atangetiga. Birangara libyago chibu iswali ndio. Egento kero igatangete ta hakugento kieke. Ono wongu wako omwana Biblia watabanga nekeranya. Elia makomo. Bantu bane banalete kubamba abantu bane sabana. Baba akere to monta marieta sabana. Osuko nkororo ne nyangi etali muimali. Ekiagero inkuruare geita, diria geita kiabuire oruobo ngoi. Sinire kasia mulisema jioni. Anu batu mara go kwana mano. Ose oya manare mo akere to maro. Osuko ngoja. Aje go koligia. Mama bakateba maragoba aya no maro. Orojo monto nyoro maro. Ale igubuya. Otiganga igoba ko jigwa maro yereti. Bano atakete ba noro maro yetibi. Oya nali magorobe kiagara no maro girana no manyete obatebi ngataruna. Agent. Sinara antakete ba ndore TV kiagara ba ko jigwe radio na bana babo bamanyirabo. Eliogo tule ni omwana na kiago kina nakyo andeko kerarole magara inga yale second Kings chapter 2 verse 19 awana marabu baramete Elisha akare Elisha agotira akwalire kiara ko karama agotira go jipeteli abana babakagaruka bakomenya kometenga tira go jaenya isyo Dira moja isyo. Erijanga onjo kakabarigereria akabaragereria seria talio monene. Chitubu ibere kigasoka kurulina ni chikalia abana 42. Bana iki dubungo je kirebuo umate kana chera otunse ta abana baho. Ono ise kukwana mangana ya abana itaka chiko eraro. Ko chanda basai. Narana ekerombo raya kuboli ngori yesemina namba koranga basaya bange bago cha kuchio baiboli bago cha kubanjira indi batabanjira onyane njira bataru chibesa nganga basaya bali cha kande semina ko jakira ba chibesa jago sangeli wali bakaro abagenda bachiba batumie yara yo moyo ja kwa Mora ibo ja kwa ando onde mara bache bagen anjira basaya bagende gisemina banyora mangana gae kabo mongai amangana narara chanyora makonyu bogimobo no bogimabuga ya bole bosio ekiara na ja some no nyane njira yoka ko iwera abayiboli erine lingana linene lakini abange mara batekuja kubanjira oko ngali ali atoka na turare ma ekiara moibo ire sukuru tobo ikasini deli ali omanya kogenda akogenda nyora kitabikijinde kiaetire Biblia wateba goro kerali omwana ekerogo semeli bakoreteki kore gaje kogenda moeli baga naye banoja kwa uli baga igwa Biblia watanga mondo ndeta gochaya ekiagero legentoki omosae korende obe kioro kerali ekia bono naye gugwate abanga nese minoko genda mimi gende semina Aende ko gende semina yano tegerera tako gende semina yani ora kanenga naye ngwacha ekitali kerora no kwagenda elinde go porwaroro akambukande nkale yasago jago chiko moikonyo rega kwani wororo naye akambua kuga kwere tiga
esemina nasaba sae bakwegeliwa manyane njera bakwe abayigoche etini banda banene ndoliko nyara kwebayia na iko tuambukiriyo obosisobo gochie saba sae yani abanda banene nabo monde baetio kurigeria ranga akino mongina korera lakini ne bono bakiebo yiga bona basae bakobiri abasae babwatige tutukoroga high pension na changa kemanya karamu nere liye kolika maiso ga igwa iga oruoro nore terangi wa common madibune korokwa eno akachinja ande ko ko banga basae jwa so batera ande nero korangaki yani omanya korora kano kane disikale kurwa oigwa basae barangeli igu ocha abasae bali bagwetona bibilia gateba bankora ayaro ri nyuma olio gansomera Jeremia inyibu musarasini basae bali bagwetona boire bataisa negetine njira nya saba tungeti ukora aberore taliyo no gokogenkera sukuru gwa kolira buya lakini bana oyo kobali ngana kitogo koramko burale nkia kobolera soma aye oyo gwatigire bosana gwasaligwe ayo gwatigirwe bosana gwasaligwe ninkiorengeretie akarukubeka cyanga chimoyinga naende ogwechabere nebintu by'ekitahabu nado ogwechabere nebintu by'ekitahabu nagosata amaisao nigo ogwechabera bosa abanji bawo bagochaire nigo bakorigia gosirio obogima bwawo omonto nabegeta akabendera gaiga akabendera ga Kenya begeta ebikono biri bya Maasai nande no ware dini omonto nagingere toga gane nyonnererie kugingera buyaro otige tukende igoraiga nande no ware dini igwa bali bakugingera gosengaki Leviticus 19 verse 27 abakungura baramuba garuka naho yo mukungwa agingerete buya akara agatiga igora bono usinyunga rende lilio kwa agingerete okirigitia korore nande na lero rende ngakigwa kora ate bono gingera nse akono batangaza ngano yende gaiga nabona chinchi birengerani olio gosoma Leviticus na barau ikomina kianda ibungo 27 Timo baisa kona jajitu kechaino osechinda ruchaino mesi akanyoro mosaangi ngerete gabuya arose akorete lakini insa atene tie binda ruoga ne bieke busie kegotu bono usinyuga ga kinge konekie omo bekera mabere ngasiba akogera mabere agoisane ora bibilia ate abanga takona jamesi ingera ekawono ngabasa ijo gatera ane banyana ati ni ana ko tinna go jansinyo yora ya to bakara mana kareta macha yo kirare gatera ko tuwa baba saebe dini tigatwe soka mana basaebe dini ba karaki bagwe soka tagwe soka bina kwarara risiko takona ko kabye bingo ko rusiko ko 40 oda bano go jikobeka ko seka be ke ndambe obeke yange ndamo ka aya ne keire gesungire tali garegete gabangira ngo ibure sebuyungere keriki arenge chikona isane ge koro keriki arenge yiro mati go saba abasa bage ikera ekebe karabu aba ikere riante yache ye yani monte soka to gane disika kagen ando go kolgeri okuminga umwana wana karaso akakuruka na kuwa bataba mangina tamoroji abandi bare bakorora bawe mingarende bano kose no atwa ikira no yese ya ikira ono rinde to koreki na abane bare bamanyirenga oyongise kuyaso kabobeta agontiga ono mota kuyaso kabuya kuruka ogo ikanjera ojenjia ono gakoro ko moibuli ona kobeke ruwa magoso ani moibuli takara tiki tamanyeti ono ayatiga koreke asenge nchiogo tamanya ono twasinyiru kobegeria ndoliko basomera Isaya 16:16 twatebya aba murabaki abantu bako beke kinyenje koboko abako beke kinekirezi nabakungu ba Zion ona bako nyoro murabegete nekirezi abako nyoro bwate iyali agatwarege koneki genge bedera ya Kenya ekiara tabaye ngana bakungu ba Zion bali bara aberori Isaya 16:16 otirimbo kabaka 24 wangita takoteba abasaya bako gande semina sako endo ekero ama bulisa goja mbinga aina ya kawaida aina ya botambe aina ya kuna kokwanwa intu tigatuira nebuna tuare ono twakabirie binte binge. 'Ene twabira tire kanisa. Na eno molisi ngo jigokwana.
ngaro polisi akwanire yabanga asengejo ya talia polisi yo ngomutigera tole polisi yo ngokara tole naki abalisi bali aboba bali batayigo kwaranga ngo chigo kwaranga basaya bachi gontigere dini Yeremia 48 ibungo 10 aragere liwe mondo wakale mera yasaya no bwara insenga kike bunge kike kole oragere liwe mondo yo kole mera byo mwana oragere liwe mondo wakale mera yasaya no bwara na oragere liwe oyo gotanga moro ye toitera manyinga ogotanga moro rokwabo ya baba injenji bagorera asende mwana wanyene kioroche tokonyara gokwana ekaratora ombi nduli gokwanera abana aba sabania yame biungo 8 ebiwoko mbiro togochikonyora muna barai muna baiboli bali toko na kweberereka ngo chikomukwanira ochikogechikwa ochikoirira ngineli wati na ngina nomorogi tago ntiga yani tuobo aigo tuatiga ngabale tokale gitiete no kasenda igo nense ya ikire wono tabauti tiyo gatiyo mosaore kanisa no mosaore nse ogwecha berankoli sawa sawa ekiagara tu anakasoma maliko Biblia watawase gatabu ya Ecclesiastes Warandia 11 ebungo kianda olio somo Ayomo sai. Kokera chinga kichobo sa yo kokera chinga kiyobo sa ebuao. Tige ngoro yao. Ekorentero mogoko. Asama tukobo sa ebuao. Bwate chinjira cho. Bwate chinjira une ngoro yae goteba. Na aya maisa akorora. Korende oinyore. Nga asa yonsi Yasaya nakora ngelia sekina igaya ligereria TV rabune ke mondo karo giaso katabu ke kutara bosa na yeso kebo aye kene yonsi ke goja se biranga libya ogekore ke lioro jinga kunyare kana kire anya na baiboli bachaye kene yonsi ekiagera no mosaore lakini wano inyolenga amangaronsi Yasaya na yaleta sekina lakini hata bali ngoko obo mosae pi Orang kuana ya basae ingokor. Ababoraka nechintakana. Baboraka kara tigaire gago so aseme chande menene. Yako jaga korobu ya wo mosaja diriko nyare moyo. Okonye yako matabinga no kutinkolera. Ono gebe terre tie kiagara ba muraba mu abonko moreri bare. Iriba moreri rigo etera ase bindo ba okora. Orwonga nkolerare olerra ni mosaja. Enkware ngo ga kibuna ya kango gozengwa kanga gaki. Akimba pamukyobo lakini lialengo igara kama tabingo ma tetindo kindoche bana babora kabango etera bara mangana makongo Biblia batabango motongyo na romo sacho Saburi 68 mungo bitano lakini naende abantu tuonjo katwaba abasacha baba bora kaba okumuno are boiboli omwabo akomakorera kendi gyansike gojo motu ekiagera onitayo kumoboli Bongina no arengi na biara akakora kene gyansi akamatebinga naende uchane eroli bosa nogenda mbuya tuakore bintu bitayo naende tueremie ande tuatebanga Nyasaye tatorochi ngoli ogosoma Saburi 94 ebungo 6 Tirimbo Saburi 94 ebungo 6 7 8 9 Niko bagwita baboraka n'abamenyi. Nibo bagwita baboraka n'abamenyi. Nechintakana nibo bagochita. Nechintakana nibo bagochita. Elio bateba. Omonene tadikorora manganaya. Omonene takorora manganaya. Nasao Yakobo tadikomanyaya. Nasao Yakobo takomanyaya. Inue aba mutamanyetigeento. Kabe no komanya. Inue abaliri. Indiri muraba bangaini. Makorire kyane. Ine. Oyo otongeta amato. Kaliko igwa. Ero oyo otongeta amaiso. Kalikorora. Ojirokore. Yani tuaombia. Yani omabora kochandeka. Wachando omabora waomenga birere byakolera Nyasaye takubiigwa ekyagara tabwati amato. Nanya naye nkoboro omabora kanonyo musacho ole moyo. Komanya muna Nyasaye akorosie mberoberi
na bara aboro lakini ule robo kimabwa obwensi entakana yana kolera ekiagero ayamenyera tiubororo wamanya gatanga nyasaye tarochi ekiagero omwana muno oyo na murendire kurwa renge kengwerere baka nabo ikiriga ande kwa manya gotumia kebungo yo koro kuma susana isate ibungo ikobi ngatuganta kana ngombe o tuganta kana gendo makora no muri ge susana yani gwateso mwana okinero bororo asenge njolitana tibuteyo omwana oyo nyakoremerari itukeri mo bwati enjera ogenda osira ekyano ombayiri taba manyeti igatige tuomoke omwana oyo chandeka ande kwa manyanga nyasaye tarochi nyasaye gaombeti akibibiria bategaranga ayo oguchana umuboraka osenta kana oya bayuri baye bakure ngekerararire endamwe yanena yoke ayenye komande nyasaye tari koigwa na nyasaye tari korora ayaganya kia kara Jeremia 49 ibungo 11 yabatanga batiga abo batabuati chinka bacha sende na bamenyi arato mwana ngakomenyesi lakini kwa musibi ubororo kwa musibi chinkama omali cha kwenda apugotama ande kwaso hapo moligia kero mwana gote nanjira kwa rasa abantu yani omwana eresa baka kwa ranga na mutiga agenda so boinki nkibana ko muchandira iga ekiagero omwana oyo bago turusa 10 omwana oyo saina ararete omwana oyo bako banga abande bonsi baragera bayiguta omanya gocha kuragera kurumageka ono gakoeresa ando muntu ino mokerestari hari bago chedini wanjani bwatogo kya toroselienchera boto inyolia ko baba ya sabande botam bano wasinyunga ngayo wanjani yo bwakirende ko bwamo inyolingo momenyi nera no bwengencho Biblia wadanga roja no momenyi ko mubwate muwao nera tigaiche kanisa nera sasime lakini abange baba menyi tibamanye tie dini ayana karato wada visitation iga akanyora momenyi atabanga wawo nkwana rase bosi gabuo na injangari ibaga na injana gende kanisa oyo to kwanera eli ayo ndeli ibaga no morai ayo so meta mariko era kenda bosono morisia bosono mariko nesi nganere anga ne bagoja kosabera libaga ngoma menye manya goche dini na Biblia batanga bako momenyi ole muwao onkirare bateba ababora kaba na baba bwate mechano lakini Nyasaye naye manyete yani Nyasaye ko yarorare yani Nyasaye go ikaira nelie akia kara kunya bateba ngekira kia babora ka iyo gekugambugoro Rababora kabo mate Biblia batanga abali jinse moibe babora kaso ko urubaro rababora kabo oli bakarateki mbaro so ko urubari bakunya koleria bakungu bande so ko urubari mmoga solio keraro mobora awakoro kusoko uru ngai bagotoka first Timothy matentangani isano ungo 13 na babora kabori timatentangani isano ungo 3 Biblia batabangozi ko moboraka oyoro moboraka naki woli aboraka sokoro Biblia tanga mali wiki mobondo asi abano kona goete bisieri kesieri ase kende na ere no konya batora toria bakona kwero sia na mangana y'abantu naye gugwatigirwo moboraka ngabo moboraka bwechogete kawo moboraka oragere nkege nderere ibage nkayare kuba mukungwatigirwo moboraka ataro monta kuri libinda okora kwegwa abande bagatanga nonyo musacha tigarete omukungu yaruo kango gosa abana babakabwato omorembe ekiagera abande tamaetie se bakurara abande tamaetie gose ngo kibano sukuru tamaetie kibakoria oro naye gugwatigirwe naye kabo moboraka oyo kogera nonye na abane kero bakurigerereti mbako na kunyora ise oboraka bange kero musacha kure igenke gukwama ekera jibasa jiria jangeru igakora to era ria abande bo kimoino baera kwanda obo muye kenyoro o baera lichiaera oruoso abano hoete para oro akogenda ogo kuminga kwa manyete gosino ikero bogimo bantu bande mare bakona kunyuga nyuga baboraka Biblia batabanga buno kona kumunyuga nyuga obara batabanga baba eso musacha akwa nalie manya onyana he musuko mbie manya olio basoma Isaya merongera na Isaya nebiri bungo 5 bitatu na kiana
Isaya asa hiyo leo jakayo Raisa na yure yungo bitano bitatu na kianda asa hiyo ayebwanchite kwegokia igwa mang'ana ayoikaranste na kwegara wateba senkoro yao inje ona tari otatiga inje bugeka tingo tigwa imbo moboraka ose tingo kweru abana mang'ana ya abere turakora amang'ana ya abere nagochene mu basokano aseri tukerimo abana baomba kwe na umusacho ona kwe omuboraka ayonsi nagochere nonyoboro gibwao noboringori bwao bikareteki biri ebinge ngogo na konyuka nyugo muboraka manyanga naye kona korangeri oli bibilia batanga turano igorerwe sabano waewe digino kaya ngaki goikanaye konyorore ekiagera igokona kobacharangi ari gotenena narora nganka narorete nini gita kiayani ekae muamuga hane boisone narore ndam obe nane wiki yaera narore mbali ero ni pigi narora epachachi egwani bibiti TVS rero ni randi kurusa rero ni korora ayekana kujibara okore mengoro karare menyenge igora mangana na maonchore na bora soyi megugwa kolire kore manoya tuli morebi babura kawa banje buna bali basike ekyera nere tanje ta kuerwe igo yanyare kanire onya koroje ngama kweli ta goja sore kana ko banyuga bibilia atebanga mangana yanagochere ingane liriria kabiri batebanga abana baomba kwe abantu bale basirreti abana babantu bandi ako igungo itiru obwatiru akari gosema ki ataba agakinya saho torokei o monda kumene kuratenene na igumami ngaya kuruko ngawobe torahibo o mwana omongurori bwege turangi omoibie chwene ta kulisa sibosongo nakwa akigombuya omina tigo sere ayengo batebe ate kumanya buya kabisa ngano maene ya mitonesi miyaruo akimbuya ntoli ko sabera monto mabe lakini rene ngaki mbuya ako kwana nande bweremi nano ko ngano ko ikari sa matanga birizikiro mindaki nonye deke baba deke ayaki ore amakweli ayaki omobugati amangara kwana para aretira etabauti ne koreteki ero amanye tengera bayo bagambeiro kolire anye korengere tiga kwa bagambeiro kwa kolire ngone tagwa kuisasi kogo sekerero yore moino manyanga kwasabire manyanga kwaremire wasimekire neri gasandi koreteki biro bagatisa na mebungo saba tito ngaineka nyasa etali gokorerwe cheche ekyogo simeka na kyoko gesa bagina bari bakokwa aba makubyara mara makomoke omonto kuru masaja moina oru ama yakosa ko magenka amatemo jyoto ko benya kibaba no chenga no agenda ebyane ebyao ne bike baraka na bikino manye koja oso matigere ebyana oso ko genko mokungu oyo amo genka bakomoya na no ngasi bino yara omowoli ne baba tieni gachiete jera ko saka nganyoro chire oyo baba kwa tu serere go kabeke na ime baba oraga yorabe oyo nare ngore kogenda ono kusoba go saka chiete eligo manyete bakasa chiete iwo bona bibilia bateba gochio yagenda koimo muro yakurumocheri aya to irumocheri oyo ne kurate liego kuru entangani mura bantu bagochaka korera iga yogire gete ora gonkore roli aende oyo gwasekereire yago ijako kine baba gonkore roli bakungura bakorera go tokorera go chigoroso kirio rera gaki gwarabura linarera to komanye gyao bateberinga gwarabura narera mangano zigwa kwanire amoikeire mangana iga yari kiramie ko na isana oyagere ibungo nani oyo gaso mubara konyo tigirwe
Maichi semi chio kamenya. Nyokobu ati semi kira. Kiagaro moboraka omotongi oya noari. Oli ogasoma. Abakunga baboraka. Abakungu ababoraka. Batigaira abange mono. Batigaira abange mono. Obwo kenyo nyanja. Narentira abaiti. Baitira abamura. Mubasogati. Nabatigire abange nabarebosa. Narentira obororo n'omondoko. Oje igora asebare. Mubasokano. Nonya. Nonyo n'omukungu oiboreta abana batano na babere. Nigo akogireka asomo ichano. Liobogima bwae liagure. Kere mubaso. Mubaso igoro. Osokiwa na gwechanigwa. Bano. Nindwe abatigari bai. Ojirotigera igaye. Iria kurate yakurete. Magani ondo gojeria kabere. Obere. Aki ngaigwata tigae. Yaka gwesa ininga aya. As uruokira basata abwirana irano orere ko cyari gokora amanya goje anyoyo ikagotabolia kaiworia tana na kuuga iri ata banga hoko gireka toko iruma jeri kyaro wachi gotikaro kogo simeka manyangari gasandi kora teki ndiro karuchi semi ese kigwenerate anya koroje ngatubwati semi kira tigo monta menye by the grace of God. Ekiara Nyasaye namumanyete ekero omosacha oyo are gokwa Nyasaye no arenge naenda akaruri baga agatimoka bono manene namaete buna aramenye namaete buna chinda kana kira amenye takorora mabera yobogenki ndi meye dini nore aenda gatogatera mario yonsi tigate pakeria ono ori koreteki norire oro manene tiato konye gatomenya ta sobo gimobo na gatomenya ta se chinga cheito igore nkeja kere chinga cheito erinde gatowo chaima se kanisa onyorenga omoneno tokonyire obwanjani boli togotera obo maana mbo chakere te chinga bogacha pakasi chikanisa chimanya ko baraisi tonyare go soachi kanisa tonyare go sasima omana na basisenie biya mana so wantegerera